Benen Gloturla, Erlinda Castro, John Romel and April Manlutak, Avelina Salonga, Jacob Rude Salonga, Eliza Cadiz, Sonny and Grace Gasa, Jose Marie David, Cristel Jane Sazon, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Hinco, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Ami Sikat, Adolfo Garcia, Consuelo Abarrientos, Maria Isabel de la Rama, Fritz Domingo, Tina Prado, Froilan Domingo, Roland, Ivy, Gabby, Cassie, Calvin, Jeremy, Daisy, JM, Mary Claire, Jane, Freddie Frances, Rosel, Matt, Sydney, Francisco Jr., Christy, Kenneth, Lane, Aurora Domingo, Jose Ocampo, Lilibet, Romana Ocampo, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Liza Kayanan, Joseph and Lizelle Zapanta, Edgar Gatus, Ralph and Hazel, Romel and April, Ramil and Lian, Rodenel and Carlota Manlutak, Adolfo Garcia, Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Mandrick, Erica, Micaela, Marvin and Cheryl Yanco, Michelle and Prince Tamondong, Kennard and Anna King, Victor and Benzi David, Juanito, Jamie, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Santiago, Nerio and Jose Tantenco, Rex and Marilu Resplendor, Santiago, Pangan and Paharin family, Eric Jutz, Jenjen Tantenco, Richard, Paulo, Regina and Ricardo Giao, Raymar and Mariel Laika Manlutak, Edgar and Teresita Saraza, Romeo and Luz Guevara, Martin and Lodi Sason, Edsel and Annalisa David, Nina Marie, Juliana Santos, Teresita, Renato and Rodrigo Cuenco, Wendy David, Cristobal, Christopher, Cedric, Christian and Bernard David, Feliciana Tuvia, Oscar Bustamante, Romeo and Roa Manlutak, Kiko Roque, Basilio and Baby Manlutak, Rosie Manabat, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apimuan, Mar Emmanuel Abaday, Joseph and Regina Magtoto. Birthday, Gretel Rians Wanta, Catalina Ocampo, Renny Rose Manabat, John Paulo Gozum, Roland Castillo, Sherwin Manlutak, Renato Cortez, Joanna Marie Regorosa, Joylyn Malik. Para king makapasubaling kayadwanan di Paul Wadman, Boyet, Roderick, and Rexen David, Jason and JR Chua, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Marita and Lito Paule, Nel, Arlene, and Ferdy Nuki, Joseph and Ruby Cuenco, Rain Jasper Bisda, Maria Rita Angela Castro, Betty Ong, Arcel and Sangria Gilas, Rancelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, June Saint Paul and John Patrick Pasion, Leo and Chris Sicharing, Willie and Irene Castro, Christian and Jesselyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Rowena Pasion, Minerva Bisda, Concepcion and Charmaine Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Celia Cruz, Raymar and Ralph Manlutak, Alfredo Jr. and Alicia Kayanan, John Alfred and April Aliana and Anika Kayanan, Mercy and Jeffrey Rabadon, Asmin and Bong Vinaves, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco, Michael Paul Escoto, Maria Santos, Rosita Lagman, Jessica Princess and Rodolfo Santos, Patrick and Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Inco, BM Tonton Torres, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlene Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph and Emilu and Ethan Remedios, Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Marcelina Diomar, Ivy Santos, Ashley Chinro, Aldrin Paul, Michelle Pauline Deirit, Fatima Judith Rueso, Kevin Aberientos, Catherine Aberientos, Eliser Erickson and Edmond Ramos, Adrian Malbar, Joe Alvarez, Brian Datu, Mark Jenner Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo N. Torres Jr., Aaron Kayanan, Mark Leo Gatus, Adrian Kayanan, Jong Tayag, Michael Quico, Romeo and Roa Manlutak, Abreta, Mariel, Laika, and Raymar Manlutak, George and Manalyn Inco, April Grace Ferrer, Kevin and Pam Sally Santos, Alan Pineda, Santos, Angeles, and Pineda family, Ophel Mendoza, Elmer, Cherry, Garrett, and Oneol Ocampo, Frances Joy Ocampo, Lakindanum family, Edward Payumo, Stephen Nulud, Richard Cuenco, Fred Kayanan, Jesse and Cathy Rodriguez, Jade and Charm, Junjun and MJ Manlulu family, pamilya ng Apung Ading, Mark Manlutak, Chona Manuyag, Alisa Lois Kayanan, Betis El Shaddai Chapter, Santa Ursula Prayer Group, Eddie and Concha Malig, Jaylin Malig, Kenneth Marie Joy Sandigan, Jomar and Casey Malig Sadi, Randall and Princess Williams, Francis Gilas, Paul and Rita Kayanan, Jerome Kayanan, Eugene Labuakwas, Para king malaguang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, George Inco, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Ernesto Mendoza, Wenceslao Caninero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Ori Topstein, Jordana Mesetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Richie Rivera, Joseph Gosum, Enedita Abituin, Behata Caninero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Telma Rodriguez, Joseph Ferrer, Yoli Tayag, Herminia Benrijo, Nenita Gangco, June Sarmiento, Evangeline Santos, Eli and Arvin Flores, Tolentino Santos, Wilfredo Basilio, Jose Castro, Aida Misa, John Riley Dionisio, Rodolfo de la Cruz, Remeo Serrano, Florentino Reyes Jr., Ruby Mar Santos, Rina Claire Salonga, Marina Santos, Sining Taruk, Ramil Manlutak, Jesus Kayanan, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Arsenia Inco, Josie Inco, Brigida Lansang, Helen Bocolos, Emily Nunag, Billie Jean Pineda, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Coring Rodriguez, Rosario Deirit, Marcelina Layug, Ricky Lusung, Leonardo Magtoto, Gabriela Raganosi, Eda Veleti, Angelita Dabu, Alona Palo, Anthony Gosum, Jay Cowling, Niña Ley Gonzales, Rosario Gilas, Epipania Liangco, Melchor, John John, Jaime, Clarissa David, Ray David, Tess Baguing, Vency David, Mary Jane Correa, Bisel Uliana, ID Borlongan, Tony Baluyut, Lani De Jesus, Demetrio Sarmiento Jr., Kali Dennis Lamera, Irene Kiambao, Ray Cortez, Leslie Pineda, Aldrea Louis Pineda, Consolacion David, Ireneo Canlas, Paulita Gulapa, Eufrosina Aquino, Prince J. Manansala, Rita Tiangco, Mara Dizon, Richard Cuenco, Mario Garcia, Mayor Robert Abaday, Para king kapayapan ding kaladua ra di Alberto, Erlinda, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Among Jess Mariano, Lourdes, Eloy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Jesus Tayag, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Catalina, Pascual, Ricardo, Angela, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, De Benvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Rene, Rosario, Flora, Melchor, Yolina, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, George, Nenita, Salvador, Maria, Ricardo, Alfredo, Aurora, Nonatan, Fernando, Josefa, Pedro, Rosario, Elutorio, Mariano, Teresita, Nolasco, Nenita, Melchor, Joel, Harolin, Isidro, Carmelita, Benedicto, Arsenio, Maria, Aisel, Benvenida, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Irene, Cecilio, Nestor, Euholia, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Humilina, Eni, John King, Dominga, Pedro, Ernesto, Milagros, Catalina, Berta, Marivic, Zoilo, Catalina, Gregorio, Mylene, Magdalena, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Ernesto, Alfonso, Raimundo, Maximina, Francisca, Carlito, Ricardo, Benvenido, Lisina, Maxine, Bray, Reynaldo, Rodolfo, Chris, David, Alberto, Catalina, Domingo, Emerselda, Ricardo, Diosdado, David, Gregoria, Gloria, Fernando, Arnel, Elena, Canlas, Gerardo Senior, Alejandro, Gerardo Junior, Rafael, Ricardo, Marino, Abelino, Cecilia, Valentina, Romeo, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Philip Gosum, Jose, Poleng, Nestor, Susan, Catalina, Glenn Manlutak, Purificacion, Juaning Sunglao, Rico, Manreal, Genaro, David. At ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Sablang lelangan ing Dios tamu't Ari, kuli sakyu't idalit kambe mi. Purian ye, aleluya, purian ye, aleluya, purian ye, aleluya. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a bengi kekatamu ngan pu. Mayap a bengi pu. King in behalf na pung Among, manyad ya pung pasensya kekatamu ngan uling e na katamu pu ayabayan ngeni. Kaya pepadala na ku pu para mamie bang makatagun kekayu para kaniting Bible service. At ban pung atanggap taya ing grasya ning Banal a Eukaristia. Kaluguran kung kapatad, tatanggapan tala ring kekatamung kasalanan, at manigapu tamu king Ginu, ban na katamung patawaran a pasiknangan. Magkumpisal ku. King Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan, uli nita ing panigapu ka Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ituru mu ke sanang lugud karing kalam a makapadurut kekami. Patibayan mu ing kasalpantayanan mi keka, at idala mu sana ing kekeng kapanaligan king makapangaku nang kaganapan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. At Pamamasang ibat king libru ning propeta Daniel. Inyang ding kasalang nang Daniel, ikit deng manalangin king Dios, minta lang miyabe-yabe king ari at simbung de, ngara, Makamal a yari, pinirman ye ing metung a kautusan a kilub ding tuki-tuking atlung aldo, makabawal king ninumang tau ing manyawad nanumang bage king kaninumang dios o kaninumang tau subali mu kekayu. Miyugse ya king kulungan a mitmung leon. Mekibat ya ing ari, Wa, iti metung yang maigpit a kautusan, metung yang batas para karing taung Media at Persia at e malyaring mibayu. Kanita ngara king ari, I Daniel, ing metung karing taung biag ibat Juda, e na kayu gagalangan at e na pamintuan ing kautusan a pepalwal yu. Manalangin yang atlung ukdu patingapun. Inyang dimdam ning ari iti, melungkut ya at depat na ing sablang agyu na ban iligtas ne i Daniel. E pepatugut dinapat ketang agyu na angga king limbug ya ing aldo. Kanita migbalik la king ari ding lalaki at ngara keya, Makamal a yari, balu yu king agpang karing batas ding taung Media at Persia, alang kautusan a pepalwal ning ari a malyaring mibayu. Inya inutus ning ari king kuanan ya i Daniel at iyugse re king kulungan a mitmung leon. Ngana kang Daniel, "Mananu na sanang ing Dios a kekang susuyuan king mitmung katapatan iligtas na ka." Tekap de ing metung a batu king pasbul ning kulungan, at tetak ne ning ari ing sarili nang panatak, at ing panatak ding mangarangal nang tawan, ban ala metung mang makapagligtas kang Daniel. Kaybat, migbalik ya ing ari king palasyu, at e ya mipatudtud kabukas, e ya makapangan o masaya ditman. Kabuklat ning masala, mibangun ya ing ari at memalagwa yang minta king kulungan ding leon. Inyang miras ya karin, mininerbyusan yang minaus kang Daniel, ngana, "Daniel, talasuyu ning mabie Dios, ikua na kang aligtas karing leon ning Dios a susuyuan mung mitmung katapatan?" Nganang Daniel, "Mananu na sanang ing kekong kamalan mie ya kapilan man. Tinubud ne ning Dios ing keyang anghel at sera na la asbuk ding leon ban e ra ku ananu balang. Depatan na iti uling balu na king ala kung kasalanan at uling e ku dinapat kalapastanganan kekayu, makamal a ari." Metula yang e mu nanu ing ari at inutus na king isaka re king kulungan i Daniel. Inya linwal de i Daniel at ikit da king e ya bitasang menasakit man, uling menalig ya king Dios. Kanita inutus ning ari king dakpan da la ngan ding lalaking menganyaya kang Daniel, at kayabe ring karelang asawa ampon anak, iyugse la king kulungan a mitmung leon. Bayu la pamiras king lalam ning kulungan, ding leon sigpang da na la at pemaglapak. Kanita silatanan na la ngan ning Aring Dario ring memalen ding bansa, lahi, at salita ning yatu, ngana, "Pagmananuan da kayu ngan, yuyutus ku king mabilug kung imperyu, king sukat yang pitakutan at galangan ing Dios nang Daniel. Dios yang mabie at sasakup king kapilan pa man. Kapilan man ing keyang kayarian e ya masintang, at ing keyang upaya kapilan man e ya miyangganan. Magligtas ya at manyagip, darapat yang bage pagmumulalan, ampon mala king yatu at king banua. Linigtas ne i Daniel karing leon a bisang maglapak keya." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pakibat tamu pu, paligayan ye't parangalan manggaman kapilan. Ulitan taya pu. Paligayan ye't parangalan manggaman kapilan. Ambun at niebi, purian ye ing Ginu, purian ye't parangalan angga king alang angga. Paligayan ye't parangalan manggaman kapilan. Uran at yelu at dimla, purian ye ing Ginu, purian ye't parangalan angga king alang angga. Paligayan ye't parangalan manggaman kapilan. Yelu at niebi, purian ye ing Ginu, purian ye't parangalan angga king alang angga. Paligayan ye't parangalan manggaman kapilan. Aldo at bengi, purian ye ing Ginu, purian ye't parangalan angga king alang angga. Paligayan ye't parangalan manggaman kapilan. Sala at dulum, purian ye ing Ginu, purian ye't parangalan angga king alang angga. Paligayan ye't parangalan manggaman kapilan. Kildap at lulam, purian ye ing Ginu, purian ye't parangalan angga king alang angga. Paligayan ye't parangalan manggaman kapilan. Bustan yung ing yatu, purian ne ing Ginu, purian ye't parangalan angga king alang angga. Paligayan ye't parangalan manggaman kapilan. Alleluia, alleluia. Ing Ginu mantabe ya pu kekatamu ngan. At keka anti mu rin. Amen. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, Potang akit yu neng kukubkuban ding sundalus ing Jerusalem, abalu yu king e lumuat malasak ne. Sukat lang tumakas karing bunduk ding atyu king Judea, at sukat lang mako ring manuknangan king siudad, at e na la sukat lungub pa karin ding atyu king baryu. Uling deti, ila ring aldo ning pamamarusa, ban matupad ing sablang sasabian da ring kasulatan. Maging makalunus la ring mabuktut at ding pasusu karing aldo reta, uling datang ing maragul nang mua ning Dios laban king bansang iti. Mangamate la ring mapilan king espada at idala ra lang bihag ding aliwa karing sablang bansa. Damusakan de ring pagano ing Jerusalem, anggang e mapupus ing panaun a mitakda para karela. Mika anting palatandaan king aldo, king bulan, at karing batuin. Ding bansa keti king yatu mangalulu la at malitu uling ding dayat malat at ning alun. Mangabungsul la ring tau king takut at king pamisip da karing bage mangapalyari king yatu. Uling mayagun la at milisya la ring dalan, ding planeta, at ding aliwa pang bage king banua. King panaun a ita, akit deng daratang ing Anak ning Tau, busal ning biga, kambe ning maragul a kayupayan at kamalan. Kabud magmula na lang mangapalyari reting bage, tumula kayu, uling malapit na ing pamagligtas yu. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a bengi pu kekatamu ngan. On behalf of Among pu, manyad ya pung dispensa kekatamu ngan uling e na katamu pu atagunan ngeni, kaya pu tinubud na ku pu king kekayung arapan para andiang makapakananu, makatanggap tamu pung banal a Eukaristia. Balu yu pu, kabang babasan ke ini, agaganaka ke itang metung a sinabi na ning guru mi, teacher mi keng seminaryo. Ay, bayu ku pu pala mag-umpisa, aku pu pala, karing ali makakilala kanaku. Aku pu i Ronel, taga keni ku pu, seminarista ku pu king Mother of Good Counsel Seminary. So, tabin pu na, kabang babasan ke ining ebanghelyo, medyu mitatakutan ku. Kasi, gera, ayun, albug, at miyayaliwa pang sasabian na ning Ginu king kekatamung ebanghelyo. Otot, balamu, pamatakutan na katamu ning Apung Ginu, otot ketang tatauli ngana, "Tumula kayu, uling malapit na ing pamagligtas yu." Kasakit na pu, ne? Atyu ta, sasabian na na mika gera, sasabian na na mika ayun a mangalakas, mika albug a mangaragul, pero sasabian na kekatamu, tumula tamu, magsaya tamu. Balu yu pu, ing karanasang Apung Ginu pu kanu, atin ku pung abasa ngana, ing karanasang Apung Ginu, makapangalgal ya ing Apung, makapangalgal. Antimo itang e mu a-explain, itang ali mu pu kanu apaliwanag king sarili mu nung nanung panandaman mu, basta ing balu mu, atyu ing Apung Ginu. Balamu makanini ne mu pung sasabian ning Apung Ginu kekatamu, nung makananu ya datang kekatamu. Antimong balamu ing yatu, gagalgal ya king tula king pamanyatang ning Dios. Balamu, sasabian na kekatamu, nung ing yatu gumalgal ya keng tula, sana ikayu ring tau, potang datang ing Apung Ginu, galgal kayu rin keng tula. Itang tula na e yu agyung isalikot, itang tula na balamu gigigit kayu king saya. Itang tulang na ali mu talaga isung pipigilan mu, balamu anang kasakit. Ita pung makanita. Pero madalas, king bie tamu, di pu ba, ali pu ba, daranasan tamu ini? Na istung ing Apung Ginu, daratang ya king bie tamu. Istung ing Apung Ginu, antimong balamu, e bayan na katamu king bie tamu, pepakit ya pu kekatamu. Bigla, balamu, e tamu pu makapaniwala. Antimong mangalgal tamu king tula, king saya. Ana pung kanyaman ing pakiramdam nga ita? Ating agyu tamu mu pung sabian, kanita karetang panaun nga reta, ing Apung Ginu e bayan na ku. At daranasan tamu pu retang bageng makanita. Istung miraras tamu karetang puntu ning kababan tamu. Antimo pung itang kayari ning makabang panaun ning lockdown at bigla-bigla melwalas ing egana-gana, antimong deng tau anung katula. Deta pung makanita, detang kayari ning malambat a pamanenaya mu, ban mipasar, at potang nikwa mu na itang mipasar ka, ay ma, doktor na ku, ay ma, engineer na ku. E, akit mu pu karela na itang tula da e da agyung salikot, at deng egana-ganang tau, mayayawa la king tula na. Makanita mu rin pu sana ing anyaran ning Apung Ginu kekatamu, na istung aldo, oras na pakit ya, tang ing galgal ning tula tamu, itang e tamu asalikot, na agyu ta lang abayanan ding buung pamilya tamu, ding buung kakaluguran tamu, reng anggang kayabe tamu, king tula ning Apung Ginu. At balu yu pu kanu, metung pang sasabian na ning ebanghelyo kekatamu, nung andiang makananu man pu kanu kasakit ing egana-gana, andiang mamaglindul na, andiang maguhu na ing yatu, ing metung mung kapupuntalan tamu, apin ing Apung Ginu. Ana pung kasimplian ta ne? Ana pung kasaguling sabian na andiang nanung malyari, ing Apung Ginu yang puntalan tamu. Mikasakit ku matlahat-lahat, datang man ing aldo na ala nang pag-asang egana-gana. Ining pandemya man ini, datang ing aldo, ing Apung Ginu ing dasnan na. Kasi, paku pu panwalan ku na ing tau e na pu agyu ing egana-gana. At ita pu ing grasya na ning Apung Ginu kekatamu, na istung ing Apung Ginu, dinatang ya king bie na ning tau, king dulu, asabi na namung ating Apung Ginu. Ketang degulan na ning Apung Ginu, bigla ne mung maniwala ing tau na ating Apung Ginu, uling malalyari ini kanaku. Uling andiang ali ku man worth it, ali ku man, aliwa man aku dapat itang atyu karin, aku ing penuanan na ning Apung Ginu. At ita ing panayan ning Apung Ginu kekatamu, na datang man ing aldo na makananu man kabayat ing egana-gana ngeni, na istung alampasan tamu, na sana pu istung alampasan tamu ing kegana-ganang kapagsubukan na harap na kekatamu, metung mu ing asabi tamu, na e tamu agawa ini nung alang Apung Ginu. Balu yu pu nang minsan, mipagkwentu kami pu nitang metung a kakaluguran at sabi na, aku, atin ya pu kanung abasa na antimo king tatauli kanung panahun, itamu ngan pu kanu akit taya ing Dios. Panwalan na pu, akit taya ngan ing Dios. Dapot, deng aliwa, marine la mung lumapit kaya. Bakit la kanu marineng lumapit kaya? Kasi madungis la. Kasi marine la, kasi ing bie da, e de binye para kaya. Nang alayu ing Apung Ginu, nang e de akakit ing Apung Ginu, winaldas de ing bie da. Antimo ing bie da, pepaburen de. Balu yu pu kanu, retang, kaya nga, agkatan na katamung tumula ning Apung Ginu, istung paratang ya, reta kanung tatakut, reta kanung ali tatakut na akit ya ing Apung Ginu, apin deta retang taung banal. Retang taung balu da na andiang alayu ing Apung Ginu, inayus ding bie da para kaya, na istung akit da, proud la pu na, Ay, aku, binye king bie ku para keka. E, tapung makanita, antimo pu kanung ing Apung Ginu, balamu kaluguran taya. Nung naistung ing kaluguran tamu, agyang alayu, meging tapat tamu kaya. Agyang alayu, meging kaluguran tamu kaya. Nasnung akit taya, nakatang kasaya, pulayan taya pa, kaulan taya pa. Pero istung itang kaluguran nga ita, ali tamu meging tapat kaya. Istung nanung-nanung penyabi tamu king gulut na, istung sinira taya itang kaluguran nga ita. Antimo potang pepakit ya kekatamu, marine tamu pung lumapit, e wari. Balamu, ana kang katakut lumapit. Ing panagkat na pu ning Apung Ginu kekatamu. Malyari man ing eganagana ngeni. Nung panulan tamu na ing Apung Ginu yang dulu ning eganagana, biayan taya ing bie tamu papunta kaya. Nung ing Apung Ginu yang dulu ning eganagana, biayan taya ing bie tamu papunta kaya. Amen. Pakamalan kung kapatad, kambe nang Kristo a atyu busal tamu, manalangin ta king malugud a Ibpa, ing lubus mayupayang Dios, nga tamung sumabi, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Papa, karing obispo, pari at madri, pagdulapan da sanang mumuna ing bage kang Kristo, at papanatilian manatili ring sabla king kasalpantayanan, kapanaligan at lugud, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pamilya tang Kristiana, mibibie la sana king espiritu ning kasalpantayanan, kapanaligan at lugud, kagalangan at kayapan lub, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing laiko, ding e pari, dasan dasa at abayu ing makayaturang kaayusan ding bage-bage, kapamilatan ning espiritu ning ebanghelyu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Dios a Ibpa, yatyat me sana ing mapanyaup mung gamat king balayan mu, bara kang lubus a pagdulapan king mabilug ming pusu at kapanaligan. Maging karapat-dapat ke sanang tanggap king anting katuliran ming aduan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud tamu ngan pu. Kambe ning kapanaligan king Dios a malingap kekatamu, king penandit ning pamangailangan, manalangin tamu, antimo nung makananu na katamung tirung Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe nang maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, kayupayan at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekatang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mababie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili kapilan man kekatamu. Amen. At keka antimurin. Pakit ta ngeni king misasanmetung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo isadsad na ku sang angga king bie alang angga. Ing katawan nang Kristo. Ing Ginu malambis ya, ing Ginu mapaglunas ya, ing Ginu malambis ya, mapaglunas ya. Ing Ginu malambis ya, ing Ginu mapaglunas ya, ing Ginu malambis ya, mapaglunas ya. Purian me ing Ginu, kaladua ku, at lagyu nang lusuk banal. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, kalam na kekang tandanan. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, kalam na kekang tandanan. Ing Ginu malambis ya, ing Ginu mapaglunas ya, ing Ginu malambis ya, mapaglunas ya. Ing Ginu malambis ya, ing Ginu mapaglunas ya, ing Ginu malambis ya, mapaglunas ya. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, Nung makananu meng ipagkalub kekami ing katawan at daya ning Anak mu, makanyan mu kami naman sanang patnubayan king Espiritu mu, ban aparangalan da ka, e mu karing labi mi, nune anti mu rin king pamibie-bie mi, ba keng milub king kayarian mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekatamu ngan. Keka. Amen. Bendisyunan na katamu't panuanan ning Ginung Dios, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume ta ngan pu king kapayapan. Salamat king Dios. Kasantingan nung ya ing diklan, pamisan metung ding balayan, ampat iti ya ing kayausan ning balang tau at bininyagan. La, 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 la.